Ani khapni tak tai bu khuksong tinin katal video norok no malam soko tani ke norok an video no nai saja ke hangke norok tebo ani video support khaji ke tam bagai norok buskang tebo nangkuk mani wak ni bagai video tubui sramai phaitongo norok ni buskang hangke khapni tak tai bu khuksong jong nukung khaga hangke no jong rang nangnai sini nukungo rang pusa obak koroi tengna nangnai hengka han baganyo tini ang o video ro mono norong phangloi phato kusung bahake rang pusa khanangke sung tabo wak riwi chini profit sukto sung chini profit suklai abrok no sung chilang bakak sini wak rok no sung pai ri khangke chini profit ko bahake nang wak masa masa se 6000 7000 ni arani bisingo se nang tama buisi rok paisa na nango gunda rok paisa na nango mairum paisa na nango han bagai sini ajago hisab khona thangka profit ko kusung bahage profit jung gobang kha khlai manai kangkai sung komse kom no minimum jung wak mak tham irina nangna wak mak tham ri khangkai masa hangkai barnani tai mangnai hangkai sini jefor ada panya nangai tongkha afuro rang pusa obab ngi thangkangke sung abono khabai sung sarnani sung abono kahani bagai wak bar khangka sini profit gobang klainai wak bar ya khangka sini profit komongnai hengke abono sung nukhungo obake no sini income rok hengke rok na ani wak rok nukana naito kena jabo jenda obo ani wajib rokna ani hawar kharnan bagai orok di sobedi rekha oke sungma ke bar khangka sini besar phalai sini sung lap gobang khlai mano wak bai oke khapni taktai bukuk song norok an video no nanyan bagai norok subscribe khardi taibo norok no 2027 norok pakai tiap video kaham kaham tubui tong asuk